Sheila, de son vrai nom Annie Chancel, est née le 16 août 1945 à Créteil, en France. Elle fut l'une des chanteuses les plus célèbres de la pop française des années 1960 et 1090, grâce à sa voix claire et son style captivant qui ont conquis des millions de spectateurs. À 79 ans, au 15 mars 2025, elle a vécu une vie pleine de hauts et de bas auprès de sa famille, dont son fils Ludovic Chancel et ses parents André Chancel et Micheline, qui l'ont façonnée dès ses débuts. Cependant, dans le cœur de Sheila, la plus grande tristesse de sa vie fut la mort de son fils unique, Ludovic Chancel, le 8 février 2017, à l'âge de 41 ans, d'une overdose de drogue. La douleur de perdre un enfant n'est pas seulement une perte personnelle, mais aussi un vide incompressible dans sa vie, la personne qu'elle aimait et dont elle espérait qu'elle perpétuerait son héritage. Ludovic Chancel, plus connu sous le nom de Ludo, est né le 7 avril 1975 à Paris, de Sheila et Guy Bale, nom de scène Ringo, un chanteur français qu'elle a épousé en 1973. Ludo a grandi sous les projecteurs de sa mère, mais sa vie n'a pas été facile. Dès son plus jeune âge, il subit la pression de la célébrité de ses parents, notamment lorsque Sheila et Ringo divorcent en 1979, le laissant dans une famille brisée à l'âge de 4 ans. Sheila a toujours essayé d'être une mère dévouée, emmenant Ludo en tournée lorsqu'il était enfant, lui apprenant à chanter et à danser sous les projecteurs. Je voulais que Ludo grandisse en aimant la musique, comme j'ai été élevée, a-t-elle déclaré dans une interview accordée à Paris Match en 2018. Mais en grandissant, Ludo s'est de plus en plus éloigné de sa mère, sombrant dans une spirale de relations compliquées et finalement d'addiction. Le 8 février 2017, Sheila a reçu la nouvelle du décès de Ludo dans son appartement à Paris. Il a été retrouvé inconscient à côté de sédatifs et de drogues, une mort qui a été déterminée comme étant une overdose. À l'époque, Sheila se trouvait chez elle à Louveciennes, en banlieue parisienne, en train de préparer un spectacle pour célébrer ses 55 ans de carrière. Elle a reçu un appel de la police tôt le matin, la voix froide de l'officier lui annonçant la mauvaise nouvelle. Je me suis effondrée sur le sol, incapable de croire que c'était vrai, raconte-t-elle dans son autobiographie Et si tu n'existais pas, 2020. Elle s'est précipitée à l'hôpital Cochin où le corps de Ludo a été emmené, mais n'a pu le voir qu'une dernière fois quand il était trop tard. Lors des funérailles au cimetière de Montmartre, Sheila se tenait silencieusement à côté du cercueil de son fils, les larmes coulant sur son visage, tandis qu'elle déposait un disque vinyle des Gondoles à Venise, une chanson qu'elle avait chantée un jour avec Ringo, sur le couvercle du cercueil en guise d'adieu final. La tristesse n'était pas seulement la perte d'un enfant, mais aussi le sentiment d'impuissance et de regret que Sheila n'ait pas pu empêcher Ludo de s'engager sur le mauvais chemin. Alors que sa carrière atteint son apogée avec des tubes comme Bang Bang, 1966, et Spacer, 1979, elle effectue fréquemment des tournées en Europe, laissant Ludo avec son père ou ses proches. Malgré ses efforts pour compenser par son amour et ses soins, elle n'a pas pu l'empêcher de sombrer dans l'addiction dans les années 2000. J'ai pleuré parce que je pensais ne pas en avoir fait assez pour lui, confiait-elle à Téléstar en 2019. Cette tristesse est devenue une profonde cicatrice dans son cœur, un vide que la célébrité et l'amour du public n'ont pas pu combler. Lors des longues nuits passées chez elle à Louveciennes, Sheila restait assise seule dans le salon, regardant une photo de Ludo bébé et pleurant en se souvenant de son sourire. Elle a gardé la petite guitare sur laquelle Ludo jouait quand il avait 10 ans, la caressant parfois comme s'il était encore là. « J'ai pleuré parce que je n'ai pas pu sauver mon fils », a-t-elle confié à un ami proche un soir de 2021. La douleur de la perte de Ludo n'était pas seulement un événement passé, mais une partie indissociable de Sheila, une force silencieuse qui la poussait à continuer de chanter et de vivre en mémoire de son fils. La carrière de Sheila est un long voyage de gloire et de défis, l'histoire d'une fille de la banlieue parisienne devenue une icône de la musique pop française,
avec plus de 85 millions de disques vendus dans le monde au cours d'une carrière de plus de 60 ans. Depuis ses débuts en chantant lors de fêtes de famille jusqu'à la conquête de la scène Olympia et des charts internationaux, elle a connu un grand succès, mais a également dû faire face à des échecs cuisants et à des efforts qui l'ont fait pleurer à cause de la passion, de la pression et du désir de sa famille. Le premier succès de Sheila est arrivé en 1962, alors qu'elle avait 17 ans, avec la chanson Sheila, une reprise d'une chanson de Tommy Roe, découverte par le producteur Claude Carrère lors d'une audition à Paris. Elle signe rapidement chez Carrère Records et sort son premier single sous son propre nom. La chanson a atteint un sommet dans les charts français, faisant de Sheila une star adolescente populaire. Sa carrière culmine dans les années 1960, avec des tubes tels que L'école est finie, 1963, Vous les copains, 1964, et Bang Bang, 1966, qui se vendent chacun à des millions d'exemplaires et la consacrent comme la princesse de la pop française. Dans les années 1970, elle collabore avec son mari Ringo au sein du duo Sheila and Ringo, dont Les Gondoles à Venise, 1973, devient un phénomène. La véritable révolution musicale a eu lieu en 1977, lorsque Sheila s'est tournée vers le disco avec le projet Sheila and B Devotion. Des chansons comme Love Me Baby, Singin' in the Rain et surtout Spacer, 1979, produite par le groupe Chic, ont non seulement dominé les charts français, mais ont également connu du succès au Royaume-Uni, aux États-Unis et dans toute l'Europe. Spacer s'est vendu à plus de 5 millions d'exemplaires dans le monde, propulsant Sheila vers une renommée internationale. Elle continue d'expérimenter le rock-pop avec l'album Little Darlin', 1981, qui atteint la 49e place du Billboard Hot 100 américain, un exploit rare pour une artiste française à cette époque. Sa carrière a été honorée par la Victoire de la musique en 2013, célébrant 50 ans de dévouement. Cependant, la carrière de Sheila n'a pas été sans revers. L'un des plus grands chocs fut lorsque l'album On dit, 1983, fruit d'une collaboration avec Yves Martin, ne se vendit pas comme prévu, malgré les éloges de la critique. J'avais l'impression d'avoir perdu mon public, confiait-elle au Figaro en 2015. Un autre revers survient lorsque Sheila and B Devotion se séparent en 1980, la laissant désorientée au milieu des changements dans l'industrie musicale. Elle a également dû faire face à une longue bataille juridique avec Claude Carrère à partir de 1995, lorsqu'elle l'a poursuivi en justice pour récupérer ses droits d'auteur, une bataille qui l'a laissée épuisée financièrement et émotionnellement, même si elle a finalement gagné le procès. Les efforts de Sheila pour réussir n'ont pas été faciles, et il y a eu des moments où elle a pleuré à cause de la pression et de la passion. Lors de la préparation de Spacer, elle a travaillé sans relâche avec Nile Rodgers et Bernard Edwards de Chic, chantant la chanson des dizaines de fois pour atteindre la perfection. Un jour, dans un studio de New York en 1979, elle a pleuré pendant l'enregistrement du refrain parce que Ludo lui manquait, car il était à la maison avec la nounou. « J'ai pleuré parce que je voulais que mon fils me voie réussir », a-t-elle déclaré plus tard à un collègue. Un autre moment marquant a eu lieu en 2012, lorsqu'elle est revenue sur la scène de l'Olympia après près de 20 ans d'absence. Elle a pleuré dans les coulisses avant le spectacle. La pression de devoir prouver qu'elle était toujours attirante à 67 ans la faisant trembler. « J'ai pleuré parce que j'avais peur de l'échec », confiait-elle lors du gala 2013. Lorsqu'elle décide de faire une pause dans le chant de 1989 à 1998 pour écrire un livre et se retrouver, Sheila pleure aussi dans sa maison de Louveciennes. « Je pleure parce que je ne sais pas si le public se souviendra de moi », confiait-elle à Yves Martin un soir de 1990. Ses larmes témoignaient de son dévouement, d'une femme qui sacrifiait sa santé et son temps personnel pour apporter de la joie au public, parfois au prix de la solitude et d'une pression constante.
Pour Sheila, le succès ne se résume pas seulement aux ventes de disques ou à la célébrité, mais à la capacité d'utiliser la musique pour se connecter avec le public, transcender les frontières linguistiques et temporelles et laisser un héritage immortel dans la musique française. Elle a toujours aspiré à devenir une artiste qui non seulement chanterait, mais transmettrait également des émotions authentiques, des joies de la jeunesse, à la profonde tristesse de la vie. Les réalisations qu'elle s'efforce d'accomplir sont des étapes importantes, non seulement pour elle-même, mais aussi pour le public et sa famille, en particulier pour Ludovic de son vivant. L'une des plus grandes réussites de Sheila fut Spacer, une chanson qui non seulement l'a propulsée dans le monde, mais a également changé la façon dont le public international percevait la musique française. Elle voulait que la chanson soit une déclaration de liberté et de joie, et avec plus de 5 millions d'exemplaires vendus et d'innombrables reprises, elle a fait exactement cela. Je veux que les gens du monde entier dansent sur ma musique, déclarait-elle lors d'une interview à Londres en 1980. Son rôle de princesse de la pop dans les années 1980-1960 fut un autre accomplissement, puisqu'elle devint une icône pour la jeunesse française avec des chansons comme Bang Bang et L'école est finie, vendues à plus de 25 millions